Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. James, dito yung allowance mo. Hindi na itong allowance. Manong. Ano pala ito, Ryan? Awatin mo dito yung kwartang awat ko ka, naglakwak ti ikan. Nga nakalapak ka nagpatnag. Kalbasan na, agrubot kan. Malado ka. Mabangkat sa dito gagaraw. Agyaman ak manong. Agyaman ak ti sakripisyon. Nararamidem ti amin kanyak. Tapno lang makapagturpusak. Numampay. Nagpatinggalan ti high school. Dahita ka man ng James ading ko. Diyak ka di mat ikarikin ka? Manipon di dinatay nga nagsaruno di kita naganak karata. Nga di nagraduara ko ni ti high school. Siya akong tinang ituloy. Initrabaho di tatang. Nga panagkalap. Iningkarik ka na kwada. Inisakanan ti tanang datatang kandi dinanang. Nga siyak timang biyag ka. Nga siyak timang pabasakin ka. Aging ka iti kolehyo. Kasano ka nga rin manong. O pagdanagam kanyak. Indon makaranduar ka ti kolehyo kada dantong pagtrabahuan. Mga sawak tumanteng. Takasad tumatirami din. Nagyaman ang manong. Ako kinawad sa baling araminem ha? No saan nagbasa? Saan mo ko mga sayangin di kiti adunga? Irigrigat ko. Tapno lang makaadal ka. Kas iti kinuna ni manong ko nga Noel manong name. Abagrador nga la iti high school idi tamatay nga nagsaruno di kiti naganak ka na kami. Ninanang natay iti sakit dadi tatang naiwawa iti baybay. Kaya di naggraduarak maten iti high school manong name imbaga ti kabsat ko nga agpasag. Inikursok ng accountancy sa dito kay Carao City. Sa Jayak ng kasera. Nangawid aklaing itirabi iti biyernes. Ngayon ti makadakas manong. Third year college akon, ini mamamok manong nemi, ti babae nga na magpitik ti puso. Gada ito itati problema. Agsiputa. Adan na pasamak ka na kami. Ibagbaga na ito girlfriend ko nga masikugan ni Suna. Agang angaw ka laing. Sana ka agang angaw. Apay mo mga gangawak. Ngim, nagbasbasa ta palang nagpadpada. James. No kung mga minsan nga inawis ka nag-check-in ta. Hanak ko mga nagsikog. Iba't pati ka, Shirley. Nga dito ka po na nawapin nga. Nasulisog ta nagpadpada. Masikog ako, James. Kahit ko. Ngayam amukan ka na kitinagandakan niya. Deta idi manunemi tinaudi nga panagsarita mi kini Shirley. Agpadpata kami ti kurso, third year college kami ngagpadpata. Wan manong nemi. Masansan idi ngamin ngag-date kami kat pasaray ag-check-in kami ti hotel. Kat ito hotel manong nemi. Dito'y kami ngagpapas. Takasano, nakaim-imas mo't kami ni Suna man. Shirley, James, Shirley, James, nakapangbaglo ka? Nakabarbara di kitibibig mo, James.
Shirley. Oh, James. James. Oh, James. Shirley. James. Nemi pinanunot manong nemi ti posible nga bagtungpalan deta kinarugsumi. Nga manong nemi ng imbaganan nga dadagsen isuna. Hindi pa nagawid ko manong nemi dito'y lugar mi mariribukanak kalpasan ng imbaganan da ita nga masikog. Kalpasan ng imbaganan manong nemi nga amunak ton kada ginaganak keng kuwana. Ngayon nga da ita nga idi ayawat ni manong Noel ti kwarta nga allowance ko nga nagdakwan na iti ikan nga kinalap na nga nagpatpat nag. Kasla mo konsensyak. Aging nga nakadano na ako dito to kay Garaw manunemi kat sinapol ko nga dagos ni Shirley. Ngimawa ni Suna. Api nga ta. Ano nga napasama kay Kuana? Nagsalot-sudak manunemi kini LB. LB, nakita mo Shirley? Saan? Abaya? Oo, Suna. Absent ni Suna ti first and second period mi. Baka masakit. Nga kidiya, sarong kanin Suna di balayda. Napanag nga ron iti balayda manunemi kat inyong amok ti bagik karagdaganak keng kuana. Isyak ti boyfriend na, tata, nana. Aday Suna iti silid. Shirley, rumor ka. At na ito yung boyfriend mo. Rumor ni Shirley manunemi. Kit, nakadumog. Apay, di ba? Nagkuyog to kumangimay dito eh. Hindi pa nangyamamong kanya karag iti parents mo. Ngimabay sa kanya may nagbasa. Kinabay ka sa langam. James, adadakas nga napasamak iti kalman. Iso nga sana ka nakaumay. Ano napasamak? Awanin ti anak ta. Hala? Narigreg. Naamon di kiti parents ko, masikukak, naulawak. Intaray da kiti klinik. Kat dito eh. Narigregan ti anak ta. Simngaw ti isem iti kaungkak mano. Saan nga nagkari? Nagbeg dito lubong ti anak ta. Kat siyempre, naragreg ti sikog mo, maituloy mo palang tagbasa, kastakbet. Kat santan tun ka naramitan. Agraduar tayo pa nga umuna. Sakbay nga, aramidan tan tumanin. Papagayam tingkay ng ikan, ket sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga James, iti probinsya ti Cagayan. Nga daytoy nga pagkasalitaan na kaniso ti may kalima, ngayon tayo pagpilyan, para ti panakapili ti best letter of the second week, iti bulan ti Mayo. Iti programa tayo nga Lucky ti napalabas. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ngayon kay pangabakan. Iti ang kakadakil nga premyo, rinibribo ang pisos nga premyo papagayam. Kat siyempre, inakto i-share kada kayo na ito'y programa tayo, iti alas 12:30 ginganit alas 2, iti programa nga lagip tinapalabas, madamdamalaeng iti Action Radio DCJC Lawag. Kat siyempre, dagiti premyo, dagiti mga bak, malaksi iti grand prizes, uno iti weekly and monthly prizes, at dapat iti grand prizes. 50,000 pesos ti abagan ti grand winner. Idinto the 30,000 pesos ti abagan ti first runner-up, 20,000 pesos ti abagan ti second runner-up, 10,000 pesos ti abagan ti third runner-up,
Canada 5,000 pesos nga bagin di maysa nga special award. Imagine, nagdadakkel lagi di preview. No agbibuyo ka ita dito page ni paring Ray nga Ray Fiesta Centennial Award, paki-like, paki-share, kung saan kayo pa nakapalo iti page ni paring Ray, i-follow yo. No iti mat YouTube ting kayo pagbibuyaan, no pa pakabuyaan nyo ka na ito na i-upload nga video tayo, ti Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award YouTube channel ni paring Ray, paki-share, ken paki-like, kasama din nga ag-subscribe kayo. Diba? Ni manong nyo anemi neto yung Nemi Ruiz. Iti programa tinga lagip tinapalabas, iti page ni DCJC, iti page ni paring Ray, YouTube channel ni paring Ray, ken maisi-share dito iti page nga Dear Manong Nemi. Papagayam. Yeah? Kablangon tayo man tinaragsak ka pa nagbuy-buya. Nagdingdingin ka na tayo ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Kaya nakabakasyon dito yung Pilipinas, dito Butong Lawag City from Hawaii. Awisan da kayo agsurat. Kaya? No si ka kat may saka manurat. Agentry ka. No ti pakasalitan, ti biyag mo kat okay, success story, isurat mo. Ngem, no saan, sumapol ka na kita adaan di success story ta interview ta isurat mo. No siga kinadaan iti tinapindas nga pakasalitaan kayat mo nga mailagip tinapalabas, i-computer yu di iti pakasalitaan nyo sa isan iti email address ti mo tibiyang nemiruiz@yahoo.com o na saan kat nemiruiz123@gmail.com. No saan nyo matakamilan nga isurat? Kaya siyempre, kaya't yung launay nga may malagip tinapalabas ti pagkasalitahan nyo, tawagan na klaing di cellphone number 0949-876-7682. 0949-876-7682. Uno saan kan ag-friend request kayo, iti Facebook account, yung motibiyang Nemesio Ruiz, dahil nakakipisa ka, nakakalugong. Ija yung isend, ti pagkasalitahan nyo, iti messenger ko, tapos nilikas na kita may copy-paste ko. Alang nga rin, papagayam, pamakada akon. Kikita sa ito ba rin naman ba? Inakto i-share na ito yung pakasalitaan ni James, iti probinsya na Cagayan, ito ng mga rugi, tilagit tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag, iti alas 12:30, Lunes aking ganito Sabado. Okay, aging ka, ito sumarano man nga panaka i-upload, tiyan yaman nga video, dito yung Ray Fiesta Centennial Award page. Basta matenti Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award YouTube channel ni Paring Ray. Salamat po.